Zan nitakin ah zong hih tawh a kibang pian man ah i gen khin a, tuni-in ah zong a kizom mah in ah hih i Lai Siangtho simna sungah a diakdiakin ah amah Jesu i theih nadingin ah a lim. A lim pen bang dan na gen hiam cih leh nam nih na gen hi. Khatna bang lim na gen hiam cih leh puan tawh kitun ding hi ci hi ve. A gen nop kua hi ta leh Topa Jesu hi. A lim hihna sungah khat pen puan tawh kitun ding a, a nihna ah gan an nekna kuang sungah a kisial na mu ding uh hi ci. Tua pen Pasian Tapa Topa Jesu leitungah mihing lim hong sun a, leitungah nang le kei a dingah hong paina, naungek a za a tulte lakah tuucingte in ah Jesu a muh theih nading uh lim dingah piak hi a. Nambat khatna bang gen nuam hiam cih leh Pasian in lim kici tuucingte hong pia hi. Tuucingte munah nang na kikoih ding ci-in ah Pasian in ah lim kician, muh theih ding, up theih dingin ah nang le kei tungah lim kician hong pia hi. A taktakin ah Pasian Tapa pen gan an nekna kuangah a kisial ding hi lo-in ah, kumpite, kumpite, kumpite i inn sungah a suak dingah a kilawmpa pen ganbuk sungah hong suak ahi hi. Lumna hoih pen ah a lum ding, a kisial ding pa pen delhphah lo-in ah gan an nekna kuang sungah hong kisial hi. Tua hi-in ah Pasian paizia le leitung paizia kibang het lo a, Pasian in ah thuneihna tawh hong pai hi leh hong tuaci pai lo ding a, ahi zongin ah kiniamkhiatna lim pua hong pai tak ciangin ah naungek lim hong pua a, gan an nekna kuang sungah puan khat tawh kitun in ah tua tawh hong kisial hi. A nihna ah kiniamkhiat, a kiniamkhiat Honpa. Thuneihna, vangliatna, zalenna tawh hong pai lo-in ah kiniamkhiatna bulphuh in ah hong pai a, bangzah ciang kiniamkhiat hiam cih leh gan an nekna kuang sungah hong suak hi. Tua in ah zan ah i gen khin a, mipilte bek hi lo, mihaute bek hi lo-in ah a zawng pen, a hai pen nangawnin zong Pasian i biak theih nadingin ah a niam pen munah Topa Jesu hong suak ahi hi. A thumna ah upna a kisam lim. Pasian in ah hong piak lim pen et ding, muh ding hi lo a, tua lim sungah bang om hiam? Zan in ah letsong tawh i genteh a, a kipia letsong pen a sungah bang hiam khat om hi. I theihpih loh hangin ah van khat kikoih a, tua a kipia letsong pen kei a dingin ah thupha khat teitei hih sungah om hi ci-in ah upna le lametna khat tawh i hon ciangin ah i lunggulh mahmah khat zong a sungah na na om a. Amen. Tua ahih manin ah Pasian hong piak lim pen up ding, san ding ciang hi bek lo-in ah neih ding, zat dingah hong piak ahi hi. Upna tawh i lak ding hi a, tuucingte in ah zong vantung mite hopihna aw nem a zak ciangin ah, hi mah vente aw ci lo-in ah bang gen uh hiam? Pai in ah va en ni ci-in ah a gante nusia in ah va pai vingveng uh hi. A lina ah gan an nekna kuang. Bang hangin ah gan an nekna kuang sungah Jesu hong kisial hiam cih leh, Topa Jesu pen mite na a semsak ding hong pai hi lo a, mite nasem dingah hong paipa ahihna lim ahi hi. Amen. Tua in ah Topa Jesu pen mihoih, mi kicing, mawhna nei keng, ahi zongin ah kei khial keng e a cite a ding hi lo-in ah mawh a kisa mite a dingin ah hong pai i Topa Jesu hi. Tua ahih manin ah amah le amah a kikem ding, amah le amah a kikhual ding hong pai hi lo-in ah amah i nuntakna a piakhia dingin ah leitungah hong pai i Topa Jesu ahi hi. Lungdam bawl i cih tak ciangin ah Pasian in ah eite hong lungdamsak nadingin ah en Pasian tungah bang a i hih zawh? Leitung pen mawhna tawh kidim a, khialhna tawh kidim a, siatna tawh kidim a, gal le sa tawh kidim a, ei le ei a kithatte, ei le ei a kisimmawhte, ei le ei a kilaite, a kitawngtawngte hi hang. Pasian deih loh theih napi hangin ah, thei ta lehang mawhna bawl in ah, mawhna hangin launa hong piang a, mawhna hangin ah kitot kiselna hong piang a, mawhna hangin kidona teng piang in ah, tuni dong leitung kiu li ah gal le sa tawh kidim in ah, Pasian ittak a cing lo leitung mite hi hang. Pasian munah om hi leng, hih zah inah ka bawlsa mihingte, amau le amau ki-it thei lo, amau le amau kitawngtawng, vantung paninah kat le meikuang khiatsuk inah, vantung paninah gial golpipite khiatsuk inah, vantung panah kekte khiatsuk inah, leitung mite a bawlsa mihingte, hih zah a thumang lo mihingte, tua khawng tawh, kek tawh, gial khawng tawh hong that nuam le zong ama thu hi. Ahi zong Pasian inah mawhnei mihingte, kekte, gialpite, huihpi tuihualte tawh hong that lo inah, He sent a baby in a manger. Pasian inah gan an nekna kuang sungah a tapa hong sawl hi. Topa khut bengna pia ni guai, lungdam le. Pasian thupha sang dingin kilawm lo hi hang. Pasian thupha zek ding kilawm lo hi hang. Pasian min a lo ding kilawm lo hi hang. Pasian inah vantung paninah a sia penpen tawh eite hong that nuam leh zong kuamah mawhsak thei hi lo a, i mawhna, i khialhna pi mah thei inah, a tapa mun le mual ngah zo lo liang inah, a tapa kisial nading innsung ngah zo lo inah, a tapa kisial nading delhphahte om lo liang inah, ganbuk sungah, gan an nekna kuang sungah a tapa hong sial hi zen hi. Halleluiah. Halleluiah. Manpha lo mahmah ahih maninah leitung mite inah a khang a khang inah lungdam bawl kuan hong hih nak leh i biakinnte kizem inah gen zawh loh, a minah i lawh theih loh meikhalate kizem inah guai, hihte etlawm sam ei, tua ciang bek hi lo hi. A thuk zaw in a khiatna om a, tu in bang hiam cih leh, nang le kei mawhnei khialhneite hong it Pasian inah a tapa hong sawl inah, tua tapa hang inah tuni ciang dong i mangngilh theih loh thupi taka i thupi lakna lim inah, biakinnte kizem inah, meikhalate kibawl inah, a sungah a tuamtuamte i bawl tak ciang inah, i Topa Jesu hong suanna i a manphatna lim a pulak i hi hi. I Lai Siangtho simna sungah bang gen hiam cih leh, tua naungek na theih nading uh lim inah puan tawh kitun ding a, gan an nekna kuang sungah kisial na mu ding uh hi, ci mawk hi. Tuucingte hun lai, Topa Jesu suah laitak inah, gamlaka tuu a cin laitak unah leisa a kim in a kipia lo hi. Tua Jesu suah nading pen khuasung na lut uh ciang inah Bethlehem ah inn sang khat, inn sang khat, inn san khat na na om ding a, tua inn san i a gei-ah lut le uh cin, ahi zong inah bangmah a leisa a sung inah kipia lo a, vantung mite inah tuucingte kiang a piak leisa pen bang hiam cih leh, gan an nekna kuang sungah naungek khat kisial na mu ding uh hi. Tua leisa tawh tuucingte pai inah va zong uh a, mu lian mawk uh hi. Mu lian mawk uh hi. Naungek bangzah in tam ta leh tunglam pana hopihna pen ganbuk sungah kisial ding a, a kisialna zong pen gan an nekna kuang hi ding hi, a cih tak uh ciang inah, tua lim tawh a va zon uh ciang inah, tuucing gampalaka om mite inah tua tawh naungek va mu uh a, tua tawh biakna va lui uh ahi hi. Ute naute, Pasian zia pen mihing zia tawh kibang het lo. Mihing ngaihsutna hi leh inn hoih mahmah sungah hong suak ding a, kumpi nam hi ding a, bang ai a, kuamah mihingte mi mawkmawk pai theihna zong hi lo ding a, uliante, mihaute, mipilte tun theih nading ciang khawng a suak kha ding hi. Ahi zongin ah Pasian in ah inn hoih lo hoihte na na teel lo in ah, nang le kei a dingin ah a niam pen, a pil pen, a sang pen nangawn ah biakna i lui theih nadingin a niam pen a hong suak a, tuni-in ah ei level in i biak zawh tak ciangin ah a hau pen zong bia thei a, a pil pen zong biak theihna khuan nei hi. Amen. Ute naute, i lungdam ding hi hang, i lungdamna pulak ding hi hang, i lungdamna liansak ding hi hang. Zan nitakin ah Luke a lian 2:12na sung mah i gen a, lungdam bawl i cih pen Pasian in ah nang le kei hong itna lim muh theih dinga hong lahna hi, ci-in a gen hi hang. Den khawnga Sunday school siamahte in ah, nupite in ah hong hawm ziahziah, Letsongte pen bang hiam cih leh itna lim ahi ve. Halleluiah. Itna lim muh theih hi mawk ahi ve. Tuni-in ah Pasian na it leh nang bang lim lak na hia? Tua gan an nekna kuang sungah a kisial Jesu pen ka it hi, ka um hi, ka sang hi, na cih takpi leh na sanna lim, na itna lim, na biakna lim tuni-in ah nang bangin ah muh theih ding na zang a?